Chaka sekerenga kimambi yabono tumanyango oborwire obo bwa diabetes bose asekegusi oborwire bwa sukari murwaire kyobo oborwire bwa sukari nekero omubero otari konyara go balance esukari asomobere kwanyora esukari yi nzachinde yachirense osi yachire igoro kulingana ne no mubero ito no go function ndogwate organs na chi organs age, for example ndogwate organic pancreas ndogwate organs like the brain ndogwate organs like the heart ndogwate organs mna kidneys ndogwate organs mbaka mna skin is an organ igochi organ echosi pinchi bwate chi function chiavo senji bwate menemo yabo chi okore somobere Muna wona so kwana igoro ya oborwire bwa sukari organ ekoba involved yo kurukwe pancreas pancreas function yaye noko manyanga level ya sukari ne balance ya somobere nyore okonyora pancreas ne bwate yabe affected mono kureso oborwire bono bwense osi yabe inflamed osi yarwali One tiri konyara go produce endo to korke hormone ko insulin insulin ene ko regulate level ya sukari somobere onyo konyore pancreas tiri konyara go kore meneme yo go produce insulin kwanyora nga anene monas sukari achire igoro osi achire ise umuntu manya go tebekana na wate oborwire sukari Yes. Ase enge efaida yomulya on Dizzy TV. Na obara bakwebulinga esukali yeye. Ni sukali etokora chiduke kurwa semesi nsukali kiye bose. Ese system yomubero toko iruka blood glucose. So blood glucose ige okonya omubere. Esoko omubere energy. Chinguru. Omubere ito no bwate cells. Igoro siri na cells. Cells chiga njibwente ekerochi njibwente kotumeka energy egere tinyo chinyare go function. Muna chibwente okorega siyawe somubere. Igo tabwati glucose iyo konyoranga cells njibwati nguru. Osomubere tubwati nguru. Ono okonyoranga glucose yabere igoro osi yabere nse omuntu mago toekananga na bwate diabetes. Yes. Okay, se oborwire bwa diabetes. Diabetes bose oborwire bwa sukari. Chi category irenga bori bose chi irenga bose mborobyo na borobyo. Mono tubwate type ibere. Type ya micro type 1 diabetes. Type 1 diabetes na boranyole kwa iboiro nero. Osoro reri rwao family yao abantu mbara bali gutwara diabetes. Ono konyora ewo etakuru eso muntu gucheso yonde chisa chindo konyora nga mna nago tebia organic rokwe pancreas yego produce insulin yabere ne kwa iboiru ke bwata matatizo msachina nabo ko iboiru ke bwata matatizo yibon to konyara go produce insulin kusete konyara koros insulin wono konyora ngo muntu iboiru atabuati pancreas ose pancreas yae yebu atoboko on ta kunyara go produce insulin that is type 1 diabetes type 2 diabetes nekero omuntu ago produce insulin yani omubero yengo ngorosiole insulin lakini insulin teriko wa enough wono kwanyora nsachinde ekero teriko wa enough kwanyora sukari te kunyara ko regulate sukari ere system sukari ere system kwanyora achire igoro ose achirense ina type 2 diabetes ose type 2 diabetes na begocha esa abantu bari okonyora atari okora exercise kendi yonse ose abantu bari okonyora abwate chikilo chinyinge osare overweight Igono tokuloka risk factors chiri chikorenta diabetes igo type 2 diabetes saa zingine utoke joka lifestyle diabetes ekiagera omubero turi konyora exercise enough gose go konyora insulin
lakini insulin terikoba ekiwango kirigita kire somubere egere balance esukari ere somubere